Psaume 119, éloge de la loi divine. Heureux les hommes intègres dans leur voie, qui marchent suivant la loi du Seigneur. Heureux ceux qui gardent ses exigences, ils le cherchent de tout cœur. Jamais ils ne commettent l'injustice, ils marchent dans ses voies. Toi, tu promulgues tes préceptes à observer entièrement. Puisse mes voix s'affermir à observer tes commandements. Et si je ne serai pas humilié quand je contemple tes volontés, d'un cœur droit, je pourrais te rendre grâce, instruire de tes justes décisions. Tes commandements, je les observe, ne m'abandonne pas entièrement. Comment jeune garder pur son chemin en observant ta parole? De tout mon cœur, je te cherche, garde-moi de fuir tes volontés. Dans mon cœur, je conserve tes promesses pour ne pas faillir envers toi. Toi, Seigneur, tu es béni, apprends-moi tes commandements. Je fais repasser sur mes lèvres chaque décision de ta bouche. Je trouve dans la voie de tes exigences plus de joie que dans toutes les richesses. Je veux méditer sur tes préceptes et contempler tes voies. Je trouve en tes commandements mon plaisir, je n'oublie pas ta parole. Sois bon pour ton serviteur et je vivrai, j'observerai ta parole, ouvre mes yeux. Que je contemple les merveilles de ta loi, je suis un étranger sur la terre, ne me cache pas tes volontés. Mon âme a brûlé de désir en tout temps pour tes décisions. Tu menaces les orgueilleux, les maudits, ceux qui fuient de tes volontés. Épargne-moi l'insulte et le mépris. Je regarde tes exigences lorsque des grands accusent son serviteur. Je médite sur tes ordres, je trouve mon plaisir en tes exigences, ce sont elles qui me conseillent. Mon âme est collée à la poussière, fais-moi vivre selon ta parole. Je numère mes voies, tu me réponds, apprends-moi tes commandements. Montre-moi la voie de tes préceptes, que je médite sur tes merveilles. La tristesse m'arrache des larmes, révèle-moi selon ta parole. Tourne-moi de la voie du mensonge, fais-moi la grâce de ta loi. J'ai choisi la voie de ta fidélité. Je m'ajuste à tes décisions, je me tiens collé à tes exigences. Seigneur, garde-moi d'être humilié, je cours dans la voie de tes volontés quand tu mets au large mon cœur. Enseigne-moi le chemin de tes ordres, à les regarder, j'aurai ma récompense. Montre-moi comment garder ta loi que j'observe de tout cœur. Guide-moi sur la voie de tes volontés, là je me plais. Incline mon cœur vers tes exigences, non pas vers le profit. Toutes mes yeux des idoles, que tes chemins me fassent vivre. Pour ton serviteur accomplit ta promesse qui nous fera t'adorer. De toute l'insulte qui m'effraie, tes décisions sont bienfaisantes. Vois, j'ai désiré tes préceptes. Par ta justice, fais-moi vivre. Qui vienne à moi, Seigneur, ton amour et ton salut selon ta promesse. J'aurai pour qu'il m'insulte une réponse, car je m'appuie sur ta parole. Ne pas de ma bouche la parole de vérité, car j'espère tes décisions. J'observerai sans relâche ta loi. Toujours à jamais, je marcherai librement, car je cherche tes préceptes. Devant les rois, je parlerai de tes exigences et ne serai pas humilié. Trouve mon plaisir en tes volontés. Oui, vraiment, je les aime. Je tends les mains vers tes volontés. Je les aime. Je médite sur tes ordres. Rappelle-toi ta parole à ton serviteur, celle dont tu fis mon espoir. Elle est ma consolation dans mon épreuve. Ta promesse me fait vivre. Tes orgueils m'ont accablé de raillerie. Je n'ai pas dévié de ta loi. Je me rappelle tes décisions d'autrefois. Voilà ma consolation, Seigneur. Face aux impies, la fureur ne prend. Quand j'abandonne ta loi, j'ai fait des commandements, mon cantique, dans ma demeure d'étranger. La nuit, je me rappelle ton nom pour observer ta loi. Ce qui me revient, Seigneur, c'est de garder tes préceptes. Mon partage, Seigneur, je l'ai dit, c'est d'observer tes paroles. De tout mon cœur, je guette ton regard. Pitié pour moi sur tes promesses. Examine la voie que j'ai prise, mais pas me ramène à tes exigences. Je me hâte de ne tarde pas d'observer tes volontés. Le piège de l'impie m'environne, je n'oublie pas ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève et te rends grâce pour tes justes décisions. Je suis lié à tous ceux qui te craignent et qui observent tes préceptes. Ton amour, Seigneur, emplit la terre. Apprends-moi tes commandements. Et tu fais le bonheur de ton serviteur, Seigneur, selon ta parole. Apprends-moi à bien saisir, à bien juger, je me fie à tes volontés. Avant d'avoir souffert, je m'égarais. Maintenant, j'observe tes ordres. Toi, tu es bon, tu fais du bien, apprends-moi tes commandements. Des orgueils m'ont couvert de calomnie, de tout cœur, je regarde tes préceptes. Le cœur alourdi s'est fermé, moi je prends plaisir à ta loi.
C'est pour mon bien que j'ai souffert ainsi et j'ai appris tes commandements. Mon bonheur, c'est la loi de ta bouche, plus qu'un morceau d'or ou d'argent. Tes mains m'ont façonné à faire mieux éclatement que j'apprenne tes volontés. À me voir ceux qui te craignent, je réjouis car j'espère en ta parole. Seigneur, je le sais, tes décisions sont justes. Tu es fidèle quand tu m'éprouves. Que j'ai pour consolation ton amour selon tes promesses à ton serviteur. Que vienne à moi t'attendre et je vivrai ta loi. Fais mon plaisir, honte orgueilleux qui m'accable de mensonges. Moi, je médite tes préceptes qu'ils se tournent vers moi, ceux qui te craignent. Connaissent tes exigences que j'ai par des commandements, le cœur intègre, alors je ne serai pas oublié. Usé par l'attente du salut, j'espère encore ta parole. L'œil isé d'attendre tes promesses, j'ai dit, quand vas-tu me consoler? Devenu comme une outre durcie par la fumée, je n'oublie pas tes commandements. Combien de jours ton serviteur vivra-t-il? Quand jugeras-tu mes persécuteurs? Des orgueilleux ont causé pour moi une fausse au mépris de ta loi. Tous des ordres ne sont que fidélité, mensonges ne me poursuivaient, aide-moi. Ils ont failli user de me mettre à terre. Je n'ai pas abandonné tes préceptes, fais-moi vivre selon ton amour. Observe les décrets de ta bouche. Gloire à Dieu. Pour toujours, ta parole, Seigneur, se dresse dans les cieux. Ta fidélité demeure d'âge en âge. La terre que tu fixas tient bon. Jusqu'à ce jour, le monde tient par tes décisions. Toute chose est ta servante. Si je n'avais mon plaisir dans la loi, je plierais de misère. Jamais je n'oublierai tes préceptes. Par eux, tu me fais vivre. Je suis à toi, sauve-moi quand je cherche tes préceptes. Des impies escomptent ma perte. Moi, je réfléchis à tes exigences de toute perfection. J'ai vu la limite. Tes volontés sont d'une ampleur infinie. De quel amour j'aime ta loi. Tout le jour, je la médite. Je surpasse en habileté mes ennemis. Quand je fais mienne pour toujours tes volontés. Je surpasse en sagesse toutes mes maîtres. Quand je médite tes exigences, je surpasse en intelligence les anciens. Quand je garde tes préceptes, des chemins du mal, je détourne mes pas afin d'observer ta parole. Par tes décisions, je ne veux pas m'écarter, car c'est toi qui m'enseignes. Quelle est douce à mon palais ta promesse, le miel a moins de saveur dans ma bouche. Tes préceptes m'ont donné l'intelligence, Dieu est tout chemin de mensonge. Le psaume 119, c'est le psaume le plus loin. Il a 176 versets. Ta parole est la lumière de mes pas, la lampe de ma route. Je l'ai juré, je tiendrai mon serment, j'observerai tes justes décisions. J'ai vraiment trop souffert, Seigneur, fais-moi vivre selon ta parole. Accepte en offrande ma prière, Seigneur, apprends-moi tes décisions. À tout instant, j'expose ma vie, je n'oublie rien de ta loi. Les impies me tendent un piège, je me dévie pas de tes préceptes. Les gens resteront mon héritage, la joie de mon cœur. Mon cœur incline à pratiquer tes commandements, c'est à jamais ma récompense. J'ai le cœur partagé, j'aime ta loi. Toi, mon abri, mon bouclier, j'espère en ta parole. Écartez-vous de moi, méchant, je garderai les volontés de mon Dieu, car ta promesse me soutienne. Je vivrai, ne déçois pas mon attente, sois mon appui, je serai sauvé. J'ai toujours tes commandements devant les yeux, je rejette ceux qui fuient tes commandements. Leurs ruses, les égards, tu mets au rebut tous les impies de la terre, c'est pourquoi j'aime tes exigences. Ma chair tremble de peur devant toi, tes décisions inspirent la crainte. J'ai agi selon le droit et la justice, ne me livre pas à mes bourreaux. Assure le bonheur de ton serviteur, que les orgueilleux ne me tourmentent plus. Mes yeux se sont utilisés à guetter le salut et les promesses de ta justice. Agis pour ton serviteur selon ton amour, apprends-moi tes commandements, je suis ton serviteur et éclaire-moi. Je connais tes exigences, Seigneur, il est temps que tu agisses. On a violé ta loi, aussi j'aime tes volontés. Plus que l'or le plus précieux, je me règle sur chacun de tes préceptes, je hais tout chemin de mensonge. Quelle merveille, les exigences aussi, mon âme les garde. Déchiffrées par ta parole, illumine et les simples comprennent. La bouche grande ouverte, j'aspire à soif de tes volontés. Et pitié de moi, regarde-moi, tu le fais pour qui aime ton nom. Ta promesse assure mes pas, aucun mal ne triomphe de moi. Alléluia. Rachète-moi de l'oppression des hommes, que j'observe tes préceptes. Pour ton serviteur, que ton visage s'illumine, apprends-moi tes commandements, mes yeux ruissellent de larmes, car on n'observe pas ta loi. Toi, tu es juste, Seigneur, tu es droit dans tes décisions, tu promènes tes exigences avec justice, avec entière fidélité. Quand mes oppresseurs oublient ta parole,
Une ardeur me consume, ta promesse tout entière pure est animée de ton serviteur. Moi, le chétif, le méprisé, je n'oublie pas tes préceptes. Justice est ta justice et vérité de ta loi. Détresse et l'angoisse m'ont saisi. Je trouve en tes volontés mon plaisir. Justice éternelle, tes exigences éclairent moi et je vivrai. Gloire à Dieu. J'appelle de tout mon cœur, réponds-moi. Je garderai tes commandements. Je t'appelle, Seigneur, sauve-moi. J'observerai tes exigences. Je dévance l'aurore et j'implore. J'espère en ta parole. Mes yeux devancent la fin de la nuit pour méditer sur ta promesse. Dans ton amour, Seigneur, écoute ma voix sur tes décisions. Fais-moi vivre. Ceux qui poursuivent le mal s'approchent. Ils s'éloignent de ta loi. Toi, Seigneur, tu es proche. Tout dans tes ordres est vérité. Depuis longtemps, je le sais. Tu as fondé pour toujours tes exigences. Vois ma misère, délivre-moi, je n'oublie pas ta loi. Soutiens ma cause, défends-moi, ta promesse, fais-moi vivre. Le salut s'éloigne des impies qui ne cherchent pas tes commandements. Seigneur, ta tendresse est sans mesure. Selon ta décision, fais-moi vivre. Ils sont nombreux, mes persécuteurs, mes oppresseurs. Je ne dévie pas tes exigences. J'ai vu les renégats. Ils me répugnent car ils ignorent ta promesse. Vois combien j'aime tes préceptes, Seigneur. Fais-moi vivre selon ton amour. Le fondement de ta parole et la vérité éternelle sont tes justes décisions. Les grands me persécutent sans raison. Mon cœur ne craint que ta parole, tel celui qui trouve un grand butin. Je me réjouis de tes promesses, je déteste ma chance, à toi je t'aime. 7 fois chaque jour, je te loue pour tes justes décisions. Grande est la paix de qui aime ta loi. Jamais une trébuche. Seigneur, j'attends de toi le salut, j'accomplis tes volontés, tes exigences, mon âme les observe. Oui, vraiment, je les aime. J'observe tes exigences et tes préceptes, toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne devant toi, éclaire-moi selon ta parole, Seigneur, que ma prière arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse, que chante sur mes lèvres ta louange, quand tu m'apprends tes commandements. Que ma langue dise tes promesses, quand toute est justice en tes volontés. Que ta main vienne à mon aide, quand j'ai choisi tes préceptes. Je le désire de ton salut, Seigneur, ta loi fait mon plaisir. Que je vive, que mon âme te loue. Tes décisions ne soient en aide, je m'égare, brebis perdue. Viens chercher ton serviteur, je n'oublie pas tes volontés. Amen. Psaume 119, qui a 176 versets. Le psaume 119, le plus long du sautier, a mauvaise réputation. On le considère généralement comme monotone, ennuyant. En revanche, selon le conseil de Dietrich Bonhoeffer, il est lu mot à mot et lentement. On ne tarde pas à se rendre compte que les prétendues répétitions ne sont que les multiples aspects d'une seule réalité, l'amour de la parole de Dieu. Et vu que cet amour n'aura jamais de fin, il faut qu'on le célèbre également sans jamais s'arrêter. Cette justification de la longueur du psaume ne nous dispense pas de mentionner au moins brièvement quelques autres de ses originalités. Il est alphabétique. Ces 22 strophes comptent chacune 8 vers. Chacun de ces 8 vers commence par la même lettre hébraïque. Chacun de ces 8 vers contient l'un ou l'autre des 8 synonymes du mot loi. Quant à la chronologie, on peut le situer à l'époque post-exilienne, tardive à cause de l'édification de la Torah à la sagesse. Par ailleurs, le temps d'Esdras et de Néhémie, 444-428 avant Jésus-Christ, n'est pas à exclure non plus, car à cette époque, la Torah est le cœur de la vie en Israël. Le genre littéraire prédominant est sans doute celui des écrits de sagesse. Par contre, on ne saurait minimiser l'importance d'indices littéraires secondaires, l'hymne, verset 7, la lamentation, verset 17, la confiance, verset 50, l'action de grâce, verset 44. Puisqu'il en est ainsi, la structure se résume dans la liste des 22 lettres de l'alphabet hébreu. Et dans la liste des 22 lettres de l'alphabet hébreu, auxquelles nous pouvons joindre certaines idées extraites de chaque strophe. La liste des lettres hébraïques et les brefs commentaires remplacent exceptionnellement le tableau habituel. Aleph, versets 1 à 8. La première strophe, qui débute par une bénédiction, est regardée comme la porte d'accès au psaume. La Torah procure le bonheur. 2.
Bête, B-E-E-B-E-T, 9 à 16. Le psalmiste compare la parole de Dieu à un précieux trésor caché dans le coffret vivant du cœur, verset 11. Dans son évangile, Luc 2, verset 19 rapporte que Marie conservait avec soin toutes ces choses, les méditant en son cœur. 3. Jimel, verset 17 à 24. La théologie de l'Alliance considère le fidèle comme serviteur du Seigneur, verset 17. En vertu de l'enseignement traditionnel sur la rétribution, Laurent demande une faveur en retour de sa fidélité, qu'il puisse contempler les merveilles de la Torah, c'est-à-dire les interventions salvifiques du Seigneur en faveur de son peuple, verset 18. Dalet, verset 25 à 32. La strophe nous montre le suppliant prosterné devant le Seigneur, collé à la poussière, verset 25. Aux portes de Sheol, relever la parole du Seigneur, il apparaît désormais collé aux exigences divines, verset 31. 5. Et, H, accent aigu, verset 33 à 40, selon le psalmiste, c'est par une grâce divine que l'on est juste et que l'on marche dans la voie du bien. Telle est aussi la théologie, l'apôtre Paul de Corinthiens 12, verset 9. Ma grâce te suffit, car la puissance se déploie dans la faiblesse. 6, verset 41 à 48. Laurent demande au Seigneur de lui donner son amour, ça y aide, et son salut en vertu des promesses de l'Alliance. Ainsi protégé, il sera en mesure de répondre à ses ennemis. Zaïn, verset 59-56. On rencontre de nouveau un thème chez la théologie de l'Alliance. Rappelle-toi, verset 49. Il a deux dimensions. L'une théologie qui évoque le souvenir efficace du Seigneur. L'autre, anthropologie qui rappelle la Torah dont l'homme doit se souvenir. Aide, verset 57 à 64. Une profession de foi qui ressemble à celle du psaume 16, verset 5. Ouvre cette série de versets, l'héritage le plus précieux que reçoit l'auteur du psaume 119, c'est la parole de Dieu. Tête, verset 65 à 72, le premier verset proclame la bonté de Dieu. Le reste de la strophe aborde une question plus complexe. Dieu est bon même quand il éprouve ses fidèles et ne semble pas s'en préoccuper. Ce thème sur la valeur pédagogique la souffrance se retrouve au verset 67 de notre psaume, au chapitre 8 du Deutéronome, dans le discours d'Élihu, Job 32 à 37, et ailleurs dans la Bible. 10, Yod, YOD, verset 73 à 80. Une profession de foi au Dieu créateur ou la strophe. On retiendra que selon l'auteur du psaume, la création de l'homme comporte la possibilité d'entendre la parole de Dieu, de recevoir le don de la sagesse et de vivre en communion avec Dieu. Kaf, K-P-H, 81 à 88, on trouve ici le vocabulaire, les idées, les lamentations individuelles. Mais comme nous l'avons dit bien des fois, dans ce genre littéraire, le suppliant ne fait que se plaindre. Il exprime aussi sa foi dans le secours qui viendra de Dieu. 12, Lamed, verset 89 à 96, la lettre Lamed qui se trouve au milieu de l'alphabet hébraïque, ouvre la strophe qui marque le milieu du psaume 119. Elle en est le cœur. Ainsi, l'auteur cherche-t-il à identifier la parole créatrice à la parole salvatrice. Autrement dit, il identifie la Torah à la sagesse. Les lois qui régissent le cosmos et les lois de la Torah sont l'expression de la même volonté divine. La parole de Dieu est présentée comme une personne. 13. Même, M-E-M. 97 à 104, une nouvelle profession de foi ouvre la strophe 97. De quel amour j'aime ta loi, tout le jour je la médite. Passionné de la loi de Dieu, le psalmiste surpasse les représentants des trois grandes classes sociales de son temps, ses ennemis, verset 98, ses maîtres, verset 99, les anciens de son peuple, verset 100, Nun, N-U-N, verset 105 à 112, l'image du verset 105, la lumière de mes pas, est désormais célèbre dans la louange liturgique et dans la symbolique de la Torah. La raison humaine apparaît comme une faible lumière qui pâlit quand brille, comme un soleil, la parole de Dieu. 15 Samek, 113 à 120. À l'exemple du prophète Élie, 1 Roi 18, verset 21, le psalmiste déteste les cœurs partagés. Verset 103, lui qui a fait de Yahvé son abri et son bouclier. 114, il lance un défi aux méchants. Verset 115, à la pensée du châtiment qui les attend, il trempe de peur. Verset 120, il ne s'agit pas ici de la peur du pécheur repentant, mais de la crainte qu'il éprouve en pensant au jugement qui attend les impies. Numéro 16. Aïn, A, Itrima, N, verset 121 à 128. Laurent implore le secours du Seigneur. Davantage encore, il demande la grâce de connaître la parole de Dieu. Verset 125. La connaissance biblique implique l'adhésion complète à la volonté de Dieu,
une intimité avec lui. En bref, elle crée les vrais et fidèles serviteurs du Seigneur. Numéro 17, fait, PH, et accent aigu, verset 129 à 136. Les existences du Seigneur sont des merveilles. Aussi le psalmiste les garde-t-il, verset 129. La révélation de sa parole illumine et donne l'intelligence au simple, verset 130. Et si le Seigneur ouvre comme un canal de lumière qui traverse les ténèbres de l'humanité, mais seuls peuvent accueillir cette lumière ceux qui ont le cœur pur, les simples ceux dont les yeux sont limpides et qui acceptent l'invitation de la sagesse divine. Proverbe 9, verset 6. Quittez la niaiserie et vous vivrez. Marchez droit dans la voie de l'intelligence. 18, SAD, SAD et accent aigu, verset 137 à 144. La lettre SAD évoque la racine SDK, d'où vient juste et justice. L'une des vertus fondamentales de la théologie de l'Alliance, c'est pour ce motif que l'on retrouve dans cette strophe la répétition. C'est pour ce motif que l'on trouve dans cette strophe la répétition du mot justice et ses synonymes. Fidélité, verset 138, vérité, verset 142, c'est qu'on exalte la justice que Yahvé manifeste en faisant connaître ses enseignements et en se révélant pour Somme 19, verset 8, Somme 85, verset 11 et 12. 19, Koph, K-O-P-H, verset 145 à 152, les versets 147 à 158 font référence au rite de l'incubation auquel les pèlerins se soumettaient en passant la nuit au temple. Au lever du jour, on était sûr de recevoir la réponse divine dans l'oracle que transmettait le prêtre. Au verset 151, c'est la proximité de Dieu qui est à retenir. À ce sujet, on rapporte que le Père tel de Cachdin aimait à se fermer les yeux, à s'abandonner dans le bras du plus grand qui se tenait près de lui et qui l'attirait à lui. Resh, R-E-S-H, verset 153-160, les acteurs du drame le suppliant les impies de Dieu. Le suppliant n'oublie pas la loi de Dieu, verset 153. Ne s'écarte pas du droit chemin, verset 157. Éprouve la répugnance pour les renégates, verset 158. Il aime les préceptes du Seigneur, verset 159. Les impies persécutent le suppliant et réunit l'alliance, verset 158. L'auteur-acteur, c'est Dieu. Il intervient pour porter secours au suppliant et juger l'impie. Il voit la misère de son serviteur et le délivre, verset 153. Il défend sa cause et joue le rôle de Goël en sa faveur, verset 154. Le mot hébreu Rehamim implique l'idée que la tendresse de Dieu est viscérale, comme celle d'une mère pour son enfant. Et Shin, S-H-I-N, verset 161-168, louer Dieu 7 fois chaque jour, verset 164, peut être pris en deux sens différents. Le nombre 7 désigne la plénitude, la totalité, peut servir ici à recommander la prière ininterrompue. Toutefois, la tradition chrétienne interpréta à la lettre ce verset est divisé à l'office divin récité ou chanté chaque jour en 7 heures canoniques. 22, Tav, T-A-V, verset 169 à 176. Cette dernière strophe ressemble beaucoup à une supplication conventionnelle, le cri de détresse, verset 169, la supplication proprement dite adressée au Dieu qui délivre et enseigne par sa parole, verset 170-171, la promesse de louange, 175, quant au dernier verset 176, le sens péjoratif qu'on lui attribue parfois contredit le reste du psaume, c'est pourquoi il est préférable de croire qu'il fait tout simplement allusion aux difficultés inhérentes à la vie d'ici-bas. Nous aimerions habiter le psaume 119 dans l'estime des personnes qui récitent l'office divin. N'est-il pas par excellence le psaume de la parole de Dieu? En terminant, qu'il suffise de rappeler qu'au verset 89, centre du psaume, le verbe de Dieu, personnifié prélude au prologue de l'apôtre Jean. C'était le psaume 119 qui comporte 176 versets. Que Dieu vous bénisse. À très bientôt pour le psaume 120.